Toi onora zodi Rohingya koumolla bálai sóddo tíkile, Rohingya koumor ham muúmikká nozarká, yiánora sinta goróddo tíkile, sóiyi torika loiyóre, sóiyi Allaré dhoraiyóre zodi koumor ham muúmikká nozar boli hoiyóre onora sinta goróddo tíkile, ar koumor ham goríbolla sóddo tíkile dilottú, te onora foila sátor mazé ziín koumor matá asó, koumor lidar asó, onora ziyán koume entezar gorér, age yían onora hál gorí do. Zeén niki añárar Dil Muhammod sáb aziya hoçé koumor muúntu niyalai aní do. Endilla Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar, zibá koumolla difens gorér, ibá hoçé, ibáre niyalai aní do koumor muúntu. Ze zendilla goríba goró, zodi bála óito sóddo tíkile, Allaré dhoroddo tíkile, onora koumolla sóiyi ham goríbolla sóddo tíkile, Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar, zibá baáror accíl, ibáre onora niyalai do duniyair muúntu. Azad gorí do. Endilla añárar kemor zimmadar Mastor Dil Muhammod, ibáre onora koumor muúntu aní do, házir gorí do. Ziín koumolla sinta báfona gorór, duniyair lebel loi koumolla hók sór, koumor hamoré muúmikká barái dibolla sór, nuwa nuwa báiyain ókkolore loiyóre, komiuniti banai, oganaizecon banaiyóre koumolla ham gorí dibolla sór, duniyai loi edde Bangladec loi miliyóre. Age foila sátot kemor zimmadar edde Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadaroré onora duniyair muúntu azad goríyóre koumolla ham goríbolla rasta gorí do. Baade tuáñrare koume de asé bukot loibó. Ekkán. Ar revolution group fura koume ikká saáriye entezar gorér. Onora hoitó sódde ki bicí lamba thaim ói giyói, ítara de asé goloti gorí féler, ham muúmikká zai no farer, unity nai, eén nai, oón nai, bout dhoilla hoór. Hotá ibár mazé bicí forók ói giyói onorár hotá. Laça-gaça Rohingya hísafe hoó foredde onorár muúntu, goloti óile maf gorí diba. Zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé, íba aziya 8 bosór dára 7 bosór fán, aró 6 bosór fán, 8 bosóror mazé aró 6 bosór fán sirif koumor ducmon ókkol loiyóre mukabela goijjé dé. Yá aziya adá bosór aní hoódde ducmon loi mukabela gorédde. Ducmon loiyóre kélai, ducmon loiyóre mukabela gorédde. Buzí farótto ki hoóidde? Ducmon loi kélai, ducmon loi mukabela gorédde aziya adá bosór edde 8 bosóror mazé. Ar bad baki ziín bosór guzori giyói ítarar uottú kiyamot guzoijjé. Kiyá góror undure beça hárile ót gorí no faré. Baáttu aiyóre hárile ót gorí faré dé, añárar hotár mazé ekkán mesal asé. Toi yíaiyó de asé, fura koumor ziín Rohingya koumor ducmon accíl, ítarar loi mukabela goitté goitté ítarattú aró 7 bosór giyé goi. Kemot ítara muúmikká keéngorí uzai faribó. Yíanor mazé añára ítarattú golotiyó keéngorí dóri faijjúm. Aziya adár bosóror mazé Bormár hoillaré, Mog bagir hoillaré, Bormár decór mazé zeto dhoilla bagi asé ítarar hoillaré, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye Arkanor zobinor mazé adá bosóror mazé hoilla hafani edde hoillaré faní gorí féledde onorá no dehón néki? Hóbor éndilla onorá yó foródon né? Zendilla añára forí éndilla onorá añáráttu ar bicí buzó yó, bicí foródon né. Keén goijjé eéñte adá bosóror mazé Mog bagir hoilla yá faní ói giyói né? Bídiyo fotó niyaladde, ekkíni ekkíni sthétment niyaladde, iín loi Mog bagi edde añárar Rohingya koumor ducmon zeto dhoilla asé, iínor hoilla faní óiye de yían ítarar mugó hoór né? Náki nohoór? Arkanor mazé azad gorí baade militeri kaunsilottu Mog bagi hoóde íbaye azadiré muúmikká aní nofaredde, azadir elan gorí nofaredde, yiánor mazé rukawot foijjé dé, Mog bagi hoóde íbaye mikká zargói dé, iín hone hoiyé dé hotá? Honó ARSAttú hoiyé dé noó, honó Ruáingaye hoiyé dé noó. Ziín Bormár decór mazé bicí lamba thaim dára militeri loi mukabela gorédde éilla dhoóñr dhoóñr bagi ókkolé, faáthir zimmadar bucó bumu ókkolé hoiyé dé hotá. ARSAlla bóli Mog bagi émmikká zargói hoódde. Yáttu ar kessú asé né honó? Iínor duara bídiyo de, sthétment iínor duara ki faida óiye náki gunári óiye? Onorá ziín de asé ótinor fúa hísafe zeéngorí goloti ókkolóre thani thani aní niyalai dór, te añára tó honó ótinor fúa hísafe ítararé nosai. Añárár maar fua hísafe sai de étolla bóli añára tó honó yían nodekí. Añára gommán dekí de. Yá añárár báiyain, añárár egana guccí de étolla, añárár zat de étolla. Te hétolla hoitó saidde mor báiyain, Bangladece buzí faijje de Ruáingga koumoré hoidde, Ruáingga koumor zeto dóilla guruf, zeto dóilla organization asé, iínor duara honó ham noóibo, sirif Arkan Ruáingga Salvation Army hoóde ibá loiyóre de asé, añára añárar Mog ducmon ibáre fúrai faijjum, Ruáingga koumor mosola yó hól óibo, añárar matár uore de asé docá fakkar de yiáno hótom ói zaibó de yián, Bangladece buzí faijje de haré loi hótom óibo de yián, Arkan Ruáingga Salvation Army hoóde hétolla ibáre bukot loiyé de ehón. Hétolla añára acá ummid gorír de ki pablik koum ókkole, pablik ókkole, ziín 2017 mazé zeilla añára zimmadar ókkole dahái der, e mutafek nuwa nuwa añárar mastor báiyain, student báiyain, moloi báiyain, alem báiyain, murobbi báiyain, koumolla Bangladec loi mili duniyai loi de asé ze torikale ham gorá foré, e torikale ham goríbolla buli ar de asé añárar mastor báiyain edde moloi báiyain ziín murobbi ókkol asó onora, zibá Arkanor zobinor mazé zan dedde asé, itarar matahate óiyoré politik loiyoré ham goríbolla buli duniyar levelor mazé onora niyeli aibá buli añárar koumor ham goríbolla nuwa báiyain ókkol, 2017 mazé zulúm háiye de báiyain ókkol niyeli aibá buli añára koume acá ummid gorír. Endilla niyeli aiccé de yó to dekílam. Zibá niki RNU buli hoór ibá. Hétolla añára koume buzí faribán, añára ze fura koume zaríkka sair óiyi, Arkan Ruáingga Salvation Army hoóde báirikka. Te íbar torfóttu de asé añára siní faribán zanai diba buli añára acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mor báiyain. Goloti óile maf gorí diba, dua goríba. Arkan Ruáingga Salvation Army hoóde íballa. Kiyólla ibáye ziyán niki onoráre hár thaimot hoói, koum loi zedin wada goijjé, bidiyór sáte ók, statementor sáte ók, fotór sáte ók, postor sáte ók, lekár sáte ók, iínoré Arkanor zobinor mazé tuwai tuwaiyóre fura gorér. Yián de asé Arkanor añárar egana guccittú faiyí de hóbor. Hétolla ítararé hoiyé de ki, Arkanot asé de báiyain murubbi ókkol, farailla ókkol, añárar egana gucci ókkol ítararé hoiyé de ki, Arkan Ruáingga Salvation Armye fura koumoré hoibá de ki, añáralla sirif dua goríba. Añára incálla hár mikká añára demak diyum, añára sair fúnir. Añára de asé ziyán wada goijjí, yián de asé wada yián fura gorí koumor muúntu niyeli aibólla buli zoldittú zoldi añára kucíc gorír, ar koume yó entezar goró. Zoldi de asé añára niyeli ai faribólla wada goijjí de iín beggínoré hál gorí baade. Ziín de asé yut ókkol Yurupor mazé aiccé, ítararé ítara tuwai no far. Beci ferecanit fori giyé goi, dáibolla rasta no far. Dukké laánote bon no dórer. Yurupot de asé lalsi ókkol fai Yurupor mazé aiccíl, ehón de asé zaibolla fissá rasta no far. Iín hone hoódde Yurupor mazé age lóti asé de ítara hoódde nuwa manúicor hálot. Ziíne niki Yurupor mazé gilé endilla job gorí faijjum, endilla iín gorí faijjum, eén gorí faijjum hoi lalsi deháiyore Yurup giyé, ehón zaiyore aibolla rasta no far. Beci ferecanir hálot. Endilla kessú kemor mazé báiyain de koumolla ducmoni hísafe ham goródde yiáno dehá zar. Ziín koumor yut ókkolore onora lalsi ókkol didi. Toi professional diploma de asé, certificate, en on folana dosana, kutta kuñure, kutti kuñure de asé, bádum maicca bil dahá de endilla gorí dahái. Koumor juan ókkolore de asé, tuáñra ziín borbad dibolla kucíc gorór, zeén niki Nurul Salam sáfor sáf, sáf Nurul Salam Háferiya. Íbar baáni gorór nati Ru Kimong. Nam Ruáingar nam Rofik. Bout lamba thaim dóra koumor fuaindóre dúka dór. Endilla ham mor bái iín golot. Iín no goris. Ar de asé endilla. Tuáñre hoó zadde Ru Kimong, Rofik. One thaime thaime de asé RFA mazé, DVB mazé interview ókkol ziín niki añára Ruáingga koumolla zan dedde Revolution Group, zibá armed group asé, Arkan Ruáingga Salvation Army, itarar ulda ulda interview ókkol thaime thaime do. Iín o no goríyo Allar waste. Allaré dhoraiyó. Ar koumor fuaindóre yó borbad no diyó. Ziín de asé lalsi dahái dahái Yurup, koumor batti ókkol, koumor cerak ókkol, koumor híru ókkolore Yurup loi zai zai gulamit félai dibolla kucíc gorór, yián no goijjó, yián beci dhoóñr zulum koumolla. Yá koumor Juan ókkolore dhoilla bodhoilla certificate ókkol dahái, diploma, endilla de asé, dhoóñr dhoóñr job ókkol, mani offer ókkol dahái dahái koumor fuaindóre Europe, America settle gorí dór, Canadar mazé settle gorí dór. Ziín niki gorór, iín koumolla ducmoni goródde. Ítara éçe zaiyóre koumor ham gorí faribó de yían, nofaribó de yían koume zani faijjé. Kiyá, yar age giyé de une ki gorí faijjé? Becíttu beci ekkán statement lekí zanai fare, noóite ekkán de asé boat loiyóre rastar mazé tíyai fare, eddúr gorí fare de. Allaye Kuranor mazé hoói diyé, Yohúdi, Nasara, zuún niki asé, uúne otún foijjonto tuáñre modot nogoríbo, zetún niki tuáñráre ítarar dinor mazé loizaigói nofare. Etún foijjonto tuáñráre modot nogoríbo, yían Allaye hoói diyé. Tétolla tuáñra de asé hoó de ki, añára éçe gilé bála bála job ókkol gorí faijjúm, ar de asé lal samara Yohúdi ókkolor de asé sáhara loiyóre añára hók loi faijjúm. Yían sinta zuúne gorór, iín 100or mazé 100 golot. Sendilla, endilla goloti ham onorá nogoríba, ar zuúne de asé offer ókkol dór koumor fuain lalsi yíanor mazé fori Europe, America zaibolla, endilla ham Allar waste nogoijjó, yían koumolla beci dhoóñr ekkán zulum. Kiyólla, muúntu Allaye incáalla, acá gorír Allar uore 100or mazé 100. Zoldittú zoldi añárár koumor hók loiyóre Arkanot zai faijjum de yían de asé dekír. Incáalla. Toi thaim íbar mazé ziín añárár koumor youth ókkolore kemottu zaga ba zagar mazé tuáñra settle gorái dibolla, elóm loi loiyóre, ze zeddúrot tokkar foijjé iín loi loiyóre oinno mikká fathái dibolla kucíc gorór, fathái di felor. Séttor mazé koume Arkanot gilé koume haré loiyóre haré ham goríbo? Koume har mataháte solibó? Koumor zimmadar hone bonibó? Koumor rasta hone dahái dibó? Koumor hók hone loi dibó? Koumor hók hon torikare loi de yían dahái hone dibó? Koumor zimmadari hone goríbo? Zodi koumor híru ókkolore bála bála digiri faiyé de endilla, bála bála de asé graduation goijjé, endilla bála bála alem asé, endilla bála bála high quality wala mastor ókkol asé, iínore zodi tuáñra Europe settle goródde gilé, Rohingya koumor zimmadar hon? Europor mazé yá asé de uún bilkúl ói nofaré. Ítara Europor nationality wala. Ítara koumolla matar de sóiyi, kintu Arkanor mazé aibó de yían sóiyi noó, onorá zano. Étolla onorá koumoré borbadit félaibolla kucíc nogoijjó Allar waste. Ó koumor juan ókkol, onorá ziyán niki ehón muk diyó, ziyán niki ehón buzí faijjó, koumor right Arkanor zominor mazé keéngorí luwa foribó de yían onorá buzí faijjó. Nizor jan di hóndil loi baade azad goríyoré koumolla zimmadari goríba de, éndilla zuúne buijjó, onorár becá becí cúkuriya. Onorá rasta yían eri nodiyó. Onoráre boóut dhoilla dúka ókkol dibó. Kiyólla koum ettefak óiyoré ziyán niki Arkanor zominor mazé hodom marór, nizor koumolla jan dór, nizor koumolla matór, Europe America nozor, toi yíanor mazé boóut zone boóut dhoilla ducmoni goríbo. Onorá iínor mazé noforibá dúkar mazé. Nosiyót gorídde mor koum. Tendilla, ziín Europe, America, ehón Canada, America loizar. Úntu giyé de endilla uggúa maiyafuaye nizor cúddor báiyore telifón gorí hoiyé de, hoóde Kiristan ókkole endilla uggúa planning banaiyé de, zettót niki kemottu manúic ókkole application de asé submit goré, éttor mazé corto corayat íin noraké. Íinoré durot raké, zendilla mutabek añára Europe zaiyum endilla hoiyóre submit goré applicationoré, éttor mazé honó corot nodahá. Zedin niki zaibógoi, loizaibógoi Europe, edin de asé ítarar rumot gólaiyóre, Kiristanor kitab loiyóre, Kiristanor ziín niki torika asé, Kiristanor dórmo kobul goré de, iín forái kobul gorái baade loiza de, iín goráiyóre loigiyé de, endilla uggúa maiyafuaye nizor cúddor báiyore telifón gorí hoiyé de hotá onorár muúntu share gorí diya. Hétolla íbaye ar maiyafua íbaye Canadattú aró hoiyé de ki, ó Rohingya báiyain ókkol ziín America, Europe olla onorá application ore de asé submit goijjó de báiyain ókkol asó, onorá kúci noóiyo, onoráre America, Europe eéñte nuaner. Airportot loizaibór agottú tuáñráre de asé rumot gólaiyóre Kiristan banai baade aníbo de, no zodi no bono de gile tuáñráre honódin nuaníbo. Te eçé de asé báiyain de hotá íinoré cupai raké, luwai raké, gaib gorí féle. Oníkkar muúntu share nogoré. Hétolla zani faijjí de hotá onorár muúntu zanai didde. Hétolla Europe, America giyé de un aái nofarí dukkót fori giyé goi. Hétolla mor Rohingyar juan ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol, onorá ikká zaibolla bilkúl kucíc nogoríba. Arkan hoóde yían cúnar Arkan. Incáalla eddine ódode onorá zaga yíanor Ze zeddúrot tokkar manúic, eddúrot tokkar tokkar de asé dhoóñr dhoóñr ham ókkol gorí faribá incáallah. Acá ummid goró Allar uore. Yíanoré añáráttu bana foribó de, zeilla Iurópore zeilla maincé banaiyé, zar decór mazé yut ókkole zeilla zeilla cúndor banaiyé, endilla añárar decór añára banaiyúm de. Ar decót zaiyóre gulami goijjúm de, íba noó, íbar morottuwa noó. Nizor decór azad gorí, nizor decór azadi gorí baade, azad gorí baade zimmadari goré de, híru íbare hoó de. Foreyar decót zaiyóre gulami goré de, eddúr maa bafe duk goríyore elóm forai baade foreyar decót gulami goríbolla añárar maa bafe añáráre elóm foraiyé de noó. Koumoré cánti dibolla, koumor zimmadari goríbolla, sóiyi zimmadari. Iínolla añárar maa bafe añáráre fonná foraiyé de, añárar koumoré basaibólla. E zagar mazé añára Iuróp Amerikar mazé zaiyóre añáráre añárar maa bafe eddúr dúr de asé high quality elóm foraiyé, digiri luwabaiyé, dhoóñr alem banaiyé, añára foreyar decót gulami goríbolla niki mor báiyain? Iín báfiye hotá hoiddin. Golot hoinné sóiyi hoór. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.